ning kapalaran. Adunay kasakit nining dughan, dunay kapakyasan o kalampusan. Apan kining tanan pagsuway lamang, pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilak kining dughan. Huway kasumbungan sa mga kasakit, luharay saksi kining tanan. Hay nang utlanan sa kasakit, ngagibati karon kining dughan. Intaw nunong anak kining unos ning kinabuhi, pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilak kining dughan. Huway kasumbungan sa mga kasakit, luharay saksi kining tanan. Hain ang utlanan sa kasakit, ngagipatik karon kining dughan. Intaw nunong anak kining unos ning kinabuhi, pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilak kining dughan. Huway kasumbungan sa mga kasakit, luharay saksi kining tanan. Huway kasumbungan sa mga kasakit, luharay saksi kining tanan. Yatami ako dira sa balay ang akong esposo Junior Tricio, my good neighbor Alan Quebrar, John Canag, Mike Alvarado sa Marcay Robles La Castellana, Inday Kuni, ang bata niya si Totorosti, si John Magbanwa, si Inday Kuni Magbanwa, kag si Bibong ang bana ni Inday Rama Inyon nga taga barangay Panukoy, kag ang akon pamilya dira Trencio Amar, Ismilia, kag ang Taiko Parel, Lando Parel, Espanyola family. Madamo salamat sang inyong pagpamati sa rana sang Action Radio, kag si Inday Marlo Iligan, kag si Inday Elizabeth Los Santos sang NGC Bacolod City, nagapanamyaw Laida Trencio, ang tantanan ko nga pamilya, mga kaabyanan ginatamyaw kamo ng tanan sang harana sang aksyon, hindi kamo maglain buot kay palangga kamo sang harana sang aksyon. Mayong gabi kag madamo namo ugig nga salamat Laida Trencio.
Salamat gid, Nanay Laida Terencio. Sugpo na naton ang mga matahong nga ambahanon. Dili na makita sa taga-barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Si ambahanon Martir, yari si Josing Tupas. Ikaw kag ikaw lang ang akon nga higugmao. Ikaw kag ikaw lang ang singgit sang balat ko. Pirmi nagaantos ang akon daging puson. Pagabatunon ka, agor ikaw ang maangko. Ikaw kag ikaw lang, pinasumpa ko sa imo. Ikaw ang manginakon, kag ako manginimo. Walay kabilinggan, maubos man ang luha ko. Kung kalipayan mo, bagaan tuson ko. Ikaw kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makauban. Bisan ano ang matabo, yara ako sa luyo mo. Pagkaulungan ka, tubtob sano. Simba ko ikaw, kag akon din kakamahal. Tanan sa akon, sa imo kuging-kugyan. Ikaw ginpasulabi, kamuhi ko ginpabalaan. Martir nagkon martir, mangin akon kalan. Ikaw kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ko sa luyo mo. Pag-aunungan ka, tubtob sano. Martir kong gagugma, ihalat ko. Dira sa Barangay Sumaga, ako nasawa kasi ni Dato pa si Noy-Noy, ang akon mga bata, ang akon nga mga apo, si Nining, si King, si Arjun, si Arbon, si Asaira, si Buning, si Nining, si Niwini, si Joy, si Mima, si madami nga salamat ang nakapanamyaw at Diyos in Tupas. Thank you sa mga salamat kay Tatay Josing Tupas. Sige pa, may duwa pa tayo sa listahan nato na next sa silay naman kita. Dari kita kay Nanay Yasmin Galagati, si ambahanon gugma nga mainang tuson. Gugma nga mainang tuson, kasakit ang ginbilin sa tagit
Sadtong mga inadlaw nunoy nagligad nga bulan. May isa ka pispis nga nagpanutisya nga sa inyo baryo nunoy ikaw ang may nobya. May nobya ka gali nga ginaulingan. Biya mo na ako nunoy say mo panomduman. Pero bantayan mo sa pila ka bulan kung ako ang kaslo nunoy notisya ka na lang. Wala ka kadumdum sang imong ginpanugan. Sadtong mga inadlaw nunoy nagligad nga bulan. May isa ka pispis nga nagpanutisya nga sa inyo baryo nunoy ikaw ang may nobya. May nobya ka gali nga ginaulingan. Biya mo na ako nunoy say mo panomduman. Pero bantayan mo sa pila ka bulan kung ako ang kaslo nunoy notisya ka na lang. Sa kumiboy mayong gabi kay Crisler Aranyas, Maria Pigusi sa Banilat, Crisler kag Sharon si kanag kag si Corazon Nining kag Wilson Pasko, Billy Pasko mayong gabi sa inyo. Ang kapanagyaw. Ginaduot din na Hasmin Galagati. Partner mo sunod na yan. Dili kita kay Sir Gerardo Galagati, si ambahanon akon padulungan. Akong padulungan balay sang dalaga. Nasot gabi oras di karano. Ako
Cambiada si Aranyas. Salamat gid Tata Gerardo Galagate. Mga ka-aksyon, standby kay may check ta dalanay isa diri ka shooting incident ang nagluntad na naman no, sa syudad sang Bacolod. Subong gabi mga ka-aksyon, let's check ang detalye sining shooting incident mismo nga nagluntad subong gid mga gabi. Kung makuha na nato no, ang impormasyon ng mga ka-aksyon diri mismo sa Aksyon Radyo Bacolod. Mga ka-aksyon, i-check tabi update kung kumusta ang sitwasyon. We have on the line, we have Police Major Ramil Sarona, ang hepe ng Station Number 1. Sir, mayong gabi. Sir, si Aksyon dyan sa Aksyon Radyo. Mayong gabi, sir. Sir, confirm ta lang, may isa ka shooting incident ka nagtabo subong sa imong area, sir. Yes, kaganiya po sa 620. May mailig og yun, bakit 35. Oo. Sir, tell us, anong natabo? Anong senaryo, sir? Bali, tambay daw ng victim, tapos may gaabot daw nga duha ka tao, kagintiro niya ang biktimata. Gatambay na So, siya, sir? Sa kilidalan? Sa kilidalan. And then? Tapos tiro ga palagi yung mga suspekta sa agwa sa mga barangay. Bali, ano ni sila, sir, ng riding in tandem o kung galakat ng sadalan? Bali, sa mga witness to, pagkatapos yung tiro, nagsakay motor palagyo. So meaning, sa gintiro nila, sir, ang victim, nagalakat lang sila and then may motor Ayan. sila nga dala. Yes, may motor silang dala, gingamit nila pag palagyo. Sir, tell us, ang biktima, ano ni siya, minor, drug personality, ano ni siya, sir? Bali, ang biktima ang allegations nila ni minor pa rin, kaya wala agad siya birth certificate, kaya kapila na ni Kabisis Indala sa police station sa mga insidente sang test. So, kay minor, hindi wala naman siya na filean kaso. Ang lugar nga din peruhan kaya, lapit mo na sa Ilabalay. Dra man sila gali mismo sa residente sa Purok Mailiog yun. Yes. Sir, Minor, mga pila pa rin. edad ya, kung minor, mga pila edad ya, sir? 17? 17 years old. Wala man siya mga live-in Yes. partner o kung ano, sir? Wala sa upod, live-in partner o ano bisa? Wala dyan. May mga papa lang siya nga, ang papa niya ng kaganyan na istorya namon. Nga, allegedly, minor ni siya, 17 years old. Sir, that time, sa gintiro siya, wala sa ibang nga upod? May mga upod siya to sa istorya man, kag may natalapat mo to mga sa may braso. Kay damo to tao mo, kay dalan gidan, kay may mga galigya man sang natabo ang incident kay may mga inasal. Amo to nga damo ang tao, tapos ang mga witness, may kita-kita Okay. kung ano naitabo. So, meaning that time, sir, dasig lang gid ang natabo nakapalag yung mga suspect? Yes. Oo. Sir, confirm ta lang, kamusta ang medical bulletin sining biktima? Bali, nakabato na kami report kagay na nga napatay gid ang biktima. Gindala siya sa ospital, sir? Yes, pagkala sa hospital mga pila ka minute, i-declare nga patay na. Anong iya nga mga igo, sir? Bali, may igo siya, may ulo kag sa liog. Ulo, gibot silang ko ng taon, sir, dugin tapat, dugin tuyo, ged? Yes, yun pa yun. So, may information ka mo kung dugay na, may sa iya, kabuhi abi, may mga pamahog siya nga nabaton. Bali, sa statement nga tatay, wala man daw, pero kini nga biktima abi mo, ama na gid siya, so kilala na gid pala sa ilalugar nga amo na involved sa kawatay. Kawatay, okay. So, bong sir, ongoing pa investigation kag ang paglagas sa mga suspect? Diyan. Ongoing pa, sir, ang investigation sa Station 1 kag pag-identify o kung possible nga paglagas sa mga suspect, sir?
Kabali ang mga suspect sa unidentified pagid Mm. sa ongoing pa man natong investigation sa pangita kami CCTV footage sa area nga sabay pa makabulit man para ma-identify lang mo sila duha. Okay. Sige, sir, keep us posted. Thank you so much, mayong gabi, Police Major Ramilo Sarona. So, welcome. Thank you, man. Mga kaaksyon na batian, si Police Major Ramilo Sarona, ang station commander sa station number 1 may angot sa shooting incident na nagluntad sa mga gabi sa area sa Barangay 35, to be exact, Camerole Avenue, Barangay 35, Syudad sang Bacolod. Standby sa mga mas natahong nga drama. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 8:12. Pabalik kita diri sa harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Diri ba sa gihapon sa harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Diri kita sa dugang pagid naton nga mga matahom nga mga lalantunon. This time, bugal naman sa barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Ruth Gamala sa iya ang bahanon ay kalisod. Ay, kalisod, kalisod sining binayaan, adlaw gabi, pirmi ko ginatangisan, ay, nonoy, nonoy, kung pinalangga, kay ikaw lang, ang akong sarang madangpan. Ay silo azul, kag saging ka na bala,
mamatay, daw halos mamatay, kung ako ang makadundong, nga ako walay kalipay. Ay silwason kag saging ka na bala, bulig itabangi ang nabilang ko sa gugma, mas baling mamatay, daw halos mamatay, kung ako ang makadungdong, nga ako walay kalipay. Maayong gabi sa tanan. Sa imo Inday Gigi, maayong gabi sa imo. Kabalugi kong magapamati ka na subong sa Hong Kong. So, sorry lang gid nga hindi ako makapanamyaw si Ivan kay damo pagid ang mag-ambal. It's okay. Thank you so much, Sariwat. Next on the line, diretsyon taniya. Dari kita kay Tatay Noel de la Peña, si ambaanon sang una palang naton na pagkitaan. Ang una pa lang nating mapagkita ay nanalupsop sa dughan kong kalipay. Yuhom mo, yuhom ko nagsingguganay sa pagbihong pagigog ng dalisay. Halos ilang sangko ang mga tinimun sa pagpasad sa matahong nga higayon. Ginapangako ko sa kaugalingon nga ikaw na kag ako na tugtog sa kamatayon. Ikaw inday, ang nagbanhaw sa paglaom, ako nga magpakapag-on. Bangod sa imo nanumbalik ang kasadya, labi na kung magkaiping kitang duha. Ginapangako ko sa kaugalingon nga ikaw na ako higugmaon. Ikaw inday, ang nagbanhaw sa paglaom, agud nga magpakapag-on. Bangod sa imo nanumbalik ang kasadya, labi na kung magkaiping kitang duka. Ginapangako ko sa kaugalingon, tugtubuhi ikaw inday, ang igugmaon. Sorry di kay Dudod sa doon sa Badro Benedicto ang request siya, kung makanta ka naka-request ni Sagban. Basta sa dason ayuan ta ni kay Maninay, sa akon Maninay. Kasi tanan-tanan lang sa inyo, may gabi na kayo na kami oras kay Dodilit na.
Salamat gid Tatay Noel de la Peña. Diretsyon ta, supunan ta. Diri naman kita sa ambahanon. Matamis ang kanunay magpaubos. Yari si Nanay Caridad Toledo. Sa taknang magsudya ang palad, matamis kanunay ang nagpaubos. Ang ganti o bayad ning luha ko, maoy langit nung damgo sa akong kakubo. Ang gugmag sakiton o kataha, sa hilom mo hilak langin taon. Magpailob lamang bisan sa kasakit, ang langit nagbuot nga ako magpaubos. Kon sa kapulihay makawang lang, kaanugon sa akong mga pag-antos. Ang ganti o bayad ning luha ko, maoy langit nung damgo sa akong kakubo. Kung sa kapulihay makawang lang, kaanugon sa akong mga pag-antos. Ang ganti o bayad ning liha ko, maoy langit nung damgo sa akong kakubo. Adra gali sa Purok Sabis, ginatamyaw ko lang da si Ninita Abanid, Jumidis Abanid. Kag sa Purok Ubay, si Wami Dilag, kag si Hernani Dilag. Kag sa Buanan, ginatamyaw ko gali si Kagawad Rini Blinkis, kag si Inday Margarita Blinkis. Inday Margarita, magpaayo kagid, kag magkadto diri sa Rana Action Radio. Salamat, Nanay Caridad Toledo. Sa sunod naman, sa ambahanon, Uhaw, ang bugalat sa barangay 28. Sunod sa Bacolod, Jomil Lacerna. Uhaw ako sa pagpalangga, gutom ako sa pag-alila. Nga ba na nahimo mo nga magbiya sa luyok ko, karugon sa binsan mo, lalapanas katulad sa laso. Sa diin na ang gipanugan, ang ginanila kakit sa ligan. Sa diin na ang kalipan
ko'y mo. Kung sa di ka man karoon, kailangan ang gailibiyon. Ang dugan ko ginauhaw, ikaw lamang ang makapaumpaw. May gabi, no? May pagpamati no, sa Lacerna family, sa kay Nanay Linda de la Cruz, sa tanan ng mga PWDs, mayong gabi, kag Citizens Skywatch, mayong gabi. Thank you, Gid, kay Sir Jomel Lacerna. Damo pa, ari pa ginawa, kay Nanay Rosita Villaroel, siyang bahanon, balud sa kalimot. Sa paglantong sa dagat, nakita katong baybayo. Diin akong gisubli-subli ang kaagi sa atong kagahapon. Mga lusay o gabno kanino di ano-ano sa matagkabot ang imong saan. Higano'y sa lawod gipadpad ang gugma mong saling kapaw. Nahanaw rama sa bangaw ang imong mga panumpa. Daw kabon nang nawala, pagkaob ay nakanaw. Niuban lang sa hinagana, sumatintan nga barog sa kalimot. Gipandas ang tugma mo dito sa atong lakaw. Ako misusi, ako miduaw. Wapagayutay nga dawon, bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko og naguba na, nya napunas og nawala na. Nagpamiling sa gihapon, nabuhik saksi sa gugmata. Dito nga tawo ang atong gugma, nagibalaan atong duha. Ang lakaw ay handumanan, sa gugmang ipanumpata. Dili na ko hikalintan, katong himayang atong gisawan. Kadito atong namugna, unang kalipay hilabihan. Kay dito atong namugna, unang kalipay hilabihan. Adira sa Purok Paho dos ang akon apo, si Migan Villaruel. Happy birthday lang, Migan. Kagsubuman ang kabataan ko na celebrate ang birthday sa akon apo. Si Joban, si Boy, si Tata, si Nunoy, si Ranimiro, si Ranimayo. Kagsubuman kay Rio Plus na yung gabi lang da. Kakay ninig. Salamat yun. Rosita Villaruel. Kay Alita Villaruel sa Igbayaan, Don Salvador. Salamat kay Nanay Rosita Villaruel. So, punta na niwas, Tatay Winnie Pautan sang syudad sang Cadiz. Kinumdumi ang gugma ko
sa housing sa uso sila kay PB kag sa man kay Mayong Palo kag subuman sa kay Mama. May lang nga pagpamati kay Noel Pidanya sa kay Lando Trinidad. Magandang gabi po, bayan. Madamo pa nga matahom nga malalantunon ang ato ni kadulong sa inyo sa pagbalik sang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Para sa heavy duty hugasin,
tahapan mo ang putling gugmak mo nga unta nagmahal nagamping kanimo sudo nga pinangga kining mga luha kamat
kanimo buot kong pakwiun karon akong madaintaw sayop kang nagasilot sa gugmatang alaot padya ako pinangga aron lang mawala sayop kang nagasilot sa gugmatang alaot padya ako pinangga aron lang Ngayong gabi dahil sa kay Day Flor Liboon, kalabi nagid sa kay Father Larida. Subong man sa mga Lusauro, kag diha kay Sister Carmen Di Minagracia, Leslie Leong, subong man dira sa amon panimalay, Toto Jolito, Marita, Bambe, Reke, Axel. Kag sa mga kaingod, bayang gabi ilan da sa inyo tanan Rosario Baya. Okay, salamat gid sa imo Rosario Baya. Salamat gid Action John Diaz. Oh, this time ato naman pamatian paring Lusing Piskadero sa Ambahanon Gisimba. Gisimba ginalaran siya kanunay ang imo kabutan dinidughan kay ikaw dua batala nga akong ginaludhan at laong nga tanan di katugan kuno panimo at tanan naibangan ako kung matanimo lang inasag ko puno inigibati ko mo pahiyom ka lang o mapahilayo kung ugaling sa kasing-kasino may tapit man ako at tagi kahayakan mga pangadoy mo limsi paglaon limsi kaluoy nga makapahit sa mga luha mo kung ugaling sa gugma mo may katahap ka man wag asa panumduman mo wag tanan ayaw kalimot ayaw pinaga ikaduha ko ikaw nga batala
sa kasasino. May kapit man ako at aging kahayagan, mga pangandoy mo limsi paglaong, limsi kaluoy, nga makapahid sa mga luwa mo, kung ugali sa guma mo. May katahat ka man, wat asa panumduman mo, wat anay tanan ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga bathala. Ang ginatabihan ko lang dahil galino sa may Silay City, sa kay Maria P. Gusi, mayong pagpamati. Kay dira mo sa may barangay Abuanan, sa kay Madam Rene Brinque, Margarita Brinques, Rene Brinques, Ma'am Alma Brinques, mayong pagpamati. Tanan ka muna, mayong gabi din nyo. Tanan ka rin mas may katabla baybay. Sa kay Pare Tony Bernel, kay Marie Flor, kay Kapitana rin Elia Discutido, nagpamati igit sa mo, kay Pare Eliseo Olivas. Mayong pagpamati sa inyo. Okay, salamat gid sa imo paring Lusing Piscadero. Ingagawon ta Inday Rodelia Acosta sa ambahanon pagkawalay swerte. Pagkawalay swerte, baglit sining pala, ang nobyo may nobya na sa kanon. Ano ang medyos ko nga pagabulago, gahatag ka sa'kin sa tagi puso, lantawa kagi mo nga tulog ko, ining akon lawas nga daw sa balagon, wala gid mag-iwan sa mga pagkaon, nagniwang gid ako sa pagkonsimisyon, sa lora sang duwa mo kapala, ang luha ko sa mata kay nagakaladagdag, daw perlas diamante ang iya katulad, nasa kailamunan nagakidlap-kidlap, sa lora sang duwa mo kapala, ang luha ko sa mata
nagkaladagdag daw perlas diamante ang iya katulad nga sa kailamunan nagakidlap-kidlap. Mayong gabi na sa akong mga pakaisahan sa kay Johnny Absalon, awari na si Dualben nga mag-astamyaw sa inyo. Kamu na. Okay, sige. Salamat. O, are, tindog ta. Saot kita, Inday Emma. Kabalida sa ambahanon, kasubo panumdumon. Kasubo nga panumdumon ni atong kagapeon sa emo pagpahirayo ambot nga ang aging kaligdan numan ang atong gugman sa akon wala kay kaluon makalumdum ka lang nagehegog mamo apan nga akang nano ay ka nagehegog ba mo ang mga damgo sa atong mga saan agod lang magbaso lang makadumdum ka lang nagehegog mamo apan nga akag nano ay hanagego ba mo ang mga damgo sa atong mga saan agod lang magbaso kita niya ko nila sa Ariang Nido si Damon sa kag si Yunor kag si Sabet kag si Ikuan sa Hinigaran akong mga manghod si Torode kag si Dodoy si Tune na Taknoy kag si Bambe nya nagasubo ang akong dughan kay wala ko kita sa inyo. Sige. Salamat, gid. Inday Emma, Kabalida. Ariyo'y nga gawon pagid naton si Nanay Erlinda de la Cruz ambahanon nagbasol ako. Kanta na. Nagbasol ako og nasilak kanimo nagbasol ako nga ikaw gihingilan ko sa pagtuo ko nga ikaw nagaluin apay hayop di ay sa dihang nasayran ko maukining ka lang wala
sulako. Wa ko man tuyuan, gihangyo ko lamang, pasaluain taon, nagbasol na ako. Ginatamyaw ko galida si Nonoy de la Cruz, kag si Inday Sulpicia, si Kriste nga akon kinagot, kag ang akon mga umagad. Madamo kay salamat. Sige, salamat, gid. Nanay Erlinda de la Cruz. Oh, may gabi lang dira kay Johnny Absalon, of course, kay Myla Absalon. Request ko no siya, ako makanta kahoy nga lawaan dason. Kay Karen Saldares, no? Saldares. Good evening. Salamat gid. 5575, greet ko lang Dali Magbanwa, Remy Berina, pare Tony Aguilar, Marinining Aguilar, kay primo ko Eric kag Dainona Magbanwa, Ging kag Karding Magbanwa. O naga-greet. O sige, Inday Lorena from Marlene Berina Magbanwa sang Talisay. Salamat gid. 5575 7382. Good evening Action Alvin. Greet ko lang Emil Sigunpan, Pedel Martinez, kag palangga ko nga si Virginia Elado ang nagatamyaw, George Misaira kag Rosalia Haguren. Ang iban nga mga panamyaw, bawi lang ko dasona sa ako gidabi. Sige. Sa pangalan ni Station Manager Manona, di ba, Ala Magbanwa, kaga of course sa ato News Director and at the same time Production Chief, Action Rex Cantong. Salamat, Action Jan Diaz. Ini ang inyo ka-aksyon, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkolod, Action Radio. Diyos kabulakan, sinirni. Kami ang malangkat, aksyon radyo ang mapapili. Walay libangan ay walay uni-uni sa Domingo sa Pagunes ang siring, batak na ang akla. Lumiso ang patrol, kay buot na malarga. Idawat ang kamot sa pangmusta dilang. Ang dumanan ka, niyang wayanan. Lisensya pangabay sa sinyo tagbalay. May batang dalaga, kabibis na pupunan. Kung sarap mahigop ang ginapalapay kami, ang naparoni sa di Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!